Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baradar bái beggún bála asón? Alhamdulillah bála así, onora bála asón buli acá gorí. Aijja óilde 6 tarík, 4 mac, 2025. Baradar bái, hás gorí añárar Kemp Yeshang hoóde hennánor mazé duwá Ruáingaré dóri aná Mog bagiye zobordosti gorí zulum gorí anar Arkanottú háli gorí dibálla kucíc gorí de endilla kessú hóbor loi. Ar ze ekkán, ar ekkán Moloi Monsud hoóde íbaré yó héndilla Mog bagir torfóttu gereftar gorí ARSAr funor mazé bazái dedde, ARSAr gaat bazái dedde. Manglar mazé hínor kessú hóbor loi. Ar hás gorí aná héndilla hono hában Thailand loi aná héndilla mile, Doktor Yunus loi aná dunú torfóttun héndilla Ruáingar mamala hór goríballa fúañti sáñt dibo hoóde hínor kessú hóbor loi. 1,80,000 foijjonto Ruáingaré wafes Bangladecóttu Bormar mazé loi zaibó buli hoói enar elan goijjé de hínor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí aná kudurotor mosibot ónor duara Bormar bútore ar házar házar manúic ókkolor moot óiye de enor ze perecani zahér gorí de hínor kessú hóbor loi añára házir óiyi. Baradar bái, hás gorí aná Kemp Yeshang hoóde fara hennánor mazé héndilla tokoriban uggúa Mog, 2 tarík uggúa Mog añsi zongor baade héndilla hono hában duwá foijjonto Ruáinga ókkoloré dóri anar, uggúar nam óilde Muhammad Nur ar uggúar nam óilde Muhammad Alom. Duwá fuaré dóri anar endilla gorí zobordosti gorí Mog bagittú zulum goijjé, ze zulumor duara endilla doñr hána loi aná doñr hána maijjé ar gulir funa loi loi baijjé, ar ítarattú zuror sáte zendilla tokolif di maran asé, endilla gorí anar mari anar taráre lac banai félaiye ar taráre ehón Mog bagir átor mazé bor raikké. Kiyólla buli hoilé uggúa Mog añsi giyé de hénnanolla buli hoói aná, tuáñra ze decót asó e decót tuáñra óilde Bangali kola ókkol, tuáñra Bangladecór manúic, tuáñra e decór mazé aiyóne tuáñra girósore mane ki dam nodór, girósore din bodin dóri dóri luwai félar, tuáñra mari félar buli hoói aná héndilla bicí Mog bagir torfóttu zobordosti gorí zulum goijjé. Ar Kemp Yeshang hoóde zaga hénnan, fara hénnanoré Mog bagir torfóttu uin dórai diyé aná zali félaibo buli hoói aná tarár torfóttu elan goijjé. Ar fara hénnanor mazé ze manúic ókkol asé, manúic ínoré héndilla bilor mazé neelai anar hono hábar roidor mazé sekai diyé ze, ar din bodin farar mazé goli goli aná héndilla Mog bagi ókkole hátiyar loi loi anar, hátiyaror bol dahái dahái anar Ruáinga maa boin ókkoloré kutti zulum gorát asé buli hoói aná héndilla Ruáingattún bicí perecanir sáte zahér goijjé. Baradar bái, enar sáte sáte hás gorí anar héndilla Mangala hoóde hénnanor mazé hás gorí aná ze uggúa Moloi Monsud accíl, onora hoi faro. Yar age Mog bagi tabbe gorí goille gorok, ze tabbe goríbo gorok, hás gorí aná híbaye, híbaré héndilla Mog bagir torfóttun ehónor thaimor mazé ARSA loi aná bicí zobordos mukabela ódde, din bodin mukabela goré dinolla buli hoói anar. Hás gorí aná ARSAr bodnam óibolla buli fura duniyar nozoror mazé ARSAre dahái dibolla buli Mog bagir torfóttun Mog bagi jenosaid goijjé de búzi zaibolla buli hoói aná hás gorí anar. Zibá Arkanor bútore Mondur uttore ze uggúa Moloi Monsud asé, Moloi Monsude héndilla Ruáingaré fosón goittó, Mog bagir babote, Mog bagir loi fúañti ham goijjíl. Toi ibáre héndilla Mog bagittú bon gorí rakónor duara héndilla hé Mangala aijjó hoóde híbar góror mazé héndilla ARSAr membor ókkol zai anar góror duar bángi anar héndilla hono foijjonto, góror dhebal foijjonto bángi anar héndilla íbaré dóri loi zai anar ARSAr torfóttu gereftar gorí loi giyé buli hoói aná héndilla Mog bagir torfóttu hoódde héndilla hé dahá zar. Ar sáte sáte héndilla bazar asé de, bazarottú dóri anar loi giyé buli hoór, ar Ruaitama góttu dóri loi giyé buli, ar Ruaitama bazarottú dóri loi giyé buli hoói aná tarár torfóttun héndilla propaganda ókkol gorér. Hákikote héndilla Mangala hoóde fara hénnanottú aró Ruáingar torfóttu héndilla fusár goillé, kintu Mog bagiye tal ibár mazé tal aró bicí baibolla buli hoói aná hás gorí anar Mog bagiye zibá Moloi Monsudoré loi aná boille Mondur uttore, yá Moloi Monsud íbaré fúrai félaibolla buli hoói aná hítarar torfóttu bon gorí félaiye. Eén hoói aná officially héndilla Ruáingar torfóttu hoódde héndilla gorónor bútottu hoódde héndilla yó dahá zar. Baradar bái, hás gorí ibá Mog bagiye bicí politic gorér, Ruáingaré foóñsai dibo hoói de énor babote. Baradar bái, enar sáte sáte hás gorí anar Bangladecór Doktor Yunus loi anar ar hás gorí Thailandor furan ministar zibá furan president accíl yar age, ibá loi anar dunú zonor torfóttu hé Thailandor mazé sófor goijjé de ibár mazé tará dunú zonor torfóttu mitingor mazé hoiyé de héçe bútore Thailand só ar hono hon Bangladec só dunú torfóttu mili anar ar ASEAN decór zimmadar banaibálla ehónor thaimor mazé Malaysia Anwar Ibrahim zodi ukkú thaimot asé zodi hoódde óileyo fura ASEAN e mitingor sáte héndilla tará miting goijjé de héçe bútore hás gorí Bangladecór zibá Doktor Yunus sáb asé ibáre héndilla hono hon ASEAN decór húkara banaibálla, ASEAN decór zimmadar banaibálla tarár torfóttu furafuri kucíc gorér. Aró sáte sáte héndilla ASEAN decór zimmadar boinné zodi hoódde óile Thailand só héndilla Bangladec só fúañti mili anar hás gorí Bangladecór refugee kemor mazé aijja 7 bosór 8 bosór guzoredde Ruáinga ókkol aijja 10 lákor uore Ruáinga ínore wafes nizor wotónor mazé foóñsai dibálla buli zetókkal foóñsai di no fare etókkal mane ki tarár torfóttu kucíc gorí zaibo buli hoói anar Thailandor hókumotor torfóttu de Bangladecór hókumotor torfóttun tará dunú zonor torfóttun elan goijjé héndilla yó dahá zar. Baradar bái, enar sáte sáte hás gorí anar ehónor thaimor mazé Bangladecór mazé zibá Thailandor mazé sófor goijjé de ibár mazé hás gorí aná héndilla zibá Dhaktor Holiur Rahman loinar ar Bormar híndilla Min Aung Hlaing or zimmadar zibá hono hában, Min Aung Hlaing or nisor takka zibá za zibá Mister Thein Sein asé, ibá loinar tará dunúzonor torfóttu híndilla Thailand or mazé boithókor mazé híndilla Rohingyar babote kessú hotá fusár goijjé kar, ibá Mister Thein Sein or torfóttu juab diyé dé. Híndilla Bangladecór mazé 10 lak Rohingya asé dé, héçe bútottu híndilla yar agottú ítara susún goijjé dé híndilla 7 lak foijjonto Rohingya ókkol hé decór manúic buli hoinar. Yar age añárar Bangali kola baade ar hoinno ekkán hotá nohoitó. Añára Rohingya buli hoinar nam nohoitó, Bangali kola, tar baade hono hában kola, e diyan Bangali ba duiyan bái dhahaitó dé. Ehónor thaimor mazé hás gorí taráttor zubanottú hoó dé híndilla Rohingya ókkol añárar decór mazé susún goijjé dé, héçe bútore 7 lak lok faiyé, híndilla 1 lak 80 házar loi zaibólla buli hoinar tarár torfóttu hotábattári soillé dé híndilla dehá zar. Aró 5 lak ziín asé, iínoré mane ki cek gorá foribó, cek gorí baade hítarare loi zaibólla híndilla bebosta goríbo, ei hísabe. Morodor báin, existing gorí Rohingya buli hoinar hotá hoidé nalla dé Rohingya lla bout beci kúcir hóbor. Te morodor báin, ítarare thaim ibár mazé military torfóttu zeto mar loi zaibó buli hoiyé, híndilla Mog bagi ókkole zeto mazé hóbor ma deikké fúinne, Mog bagi zeén zimmadar asé, Kainthukka asé, híndilla Tumiya Lain asé, ar oinno oinno zimmadar ókkolottún tará feçor mazé, ehónor thaimor mazé bat nozar kella hoilé, Rohingya 7 lak, 10 lak Rohingya iínoré Bormar mazé aner en zodi hoódde Borma hon zagat manibo dé. Ehónor thaimor mazé hás gorí na Arkanor uore tará ki gorí félaiye, kobza gorí félaiye, ehón furafuri tinnán cóor asé. 17wán cóorottú 14wán cóor tará ki gorí félaiye, kobza gorí félaiye. Te ítara kobza goijjé zagar mazé aní aná osór Rohingyare diye en zodi hoódde óile, te ítara kobza gorí faidé en ki asé? Ehónor thaimor mazé tará buzonor mazé e hotálla buli hoinar hás gorí na zibá ARSA r leader zibá bon gorí félaiye dé asé, ibár babote dé híndilla ziín decór bútore, gorónor bútore yar agottú zaré loi aná soillé tarár uore bon gorí aná híndilla gorí aná. Amattaiye mane ki híndilla furafuri meeting or sáte uzor solibálla buli hoinar, mane ki Arkanor bútore gorom hálot solibálla buli hoinar híndilla gorí tarár torfóttun, Mog bagir torfóttun híndilla sinta báfana gorí tarár torfóttun hon din bodin Rohingya ókkolore zala fura gorí mare dóri anar híndilla hono Arkanor mazé zulum ókkol barái félaidde híndilla yó dehá zar. Morodor báin, ar sáte hás gorí anar Bormar bútore híndilla kudurotir musibot ónor duara aziya military report hísabe gorí anar 3500or uore foijjonto manúic ókkol mori giyé, aró 4500 foijjonto manúic ókkol gáil, aró tokoriban 1400or uore manúic, gonar manúic tuwai no fa buli hoinar military torfóttu official elan goijjé. Ar hás gorí ene ziyól hánar bútottun manúic neelteyó no der, ar saiteyó zaitó no der, ar ziyól hánar mazé manúic moijjé dé iínoré yó suseng goríbolla híndilla military torfóttu zaibólla cek goríbolla mouka no der. E hotálla buli hoinar hás gorí NUG hókumotor torfóttu ehónor thaimor mazé Arkanor bútore ziín larái ókkol soladde asé, iínoré bon gorí anar, military yó hámla goredde, iínoré bon gorí anar, ziín gorónor bútore manúic ókkol tokolif fadde asé, mori giyé dé mori giyé, ar ziín gáil óiye dé manúic ókkol asé, góssor boni giyé dé manúic ókkol asé, iínoré fura duniyaittú modot goró, ar hás gorí military torfóttu ehónor thaimor mazé modot gorón sá tará modot no gorí anar, aijjó foijjonto manúic ókkolore gereftar goré buli hoinar híndilla NUG hókumotor torfóttu beci sinta gorí anar, beci perecanir sáte híndilla tará zahér goredde híndilla yó dehá zar. Morodor báin, hás gorí anar ehónor thaimor mazé Arkanor bútore manúic loi zaibó hoidé nalla buli hoinar Mog bagittú ehón feçor mazé bát no zar, ar hás gorí anar military ye muúntu búthai edde nalla buli hoinar manúic mori giyé dé iín uzu no báfer, manúic gáil óiye dé iín uzu no báfer, dhoilla bodhoilla propaganda ókkol ehón Bormar bútore soledde dehá zar. Te hotálla hoidde Arkanor bútore Mondur bútore ehón ziín manúic asé iínoré sekka hola di, hola golai di na gussore sekki sekki de zo híndilla gorí system gorí Rohingya maa boin ókkolore Mondur town or mazé asé dé Mondur uttore ziín manúic asé, iínoré híndilla zobordos zulum goríbolla buli hoinar Mog bagittú furafuri ki gorí kucíc goré. Morodor báin, aijja ar hóbor óilde dur, añára faredde video beci beci share goríba. Ar gorónor bútore ziín maa boin asé beggúnolla dua goríba. Ar ze bái inde subscribe no goré, adala subscribe goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.